Saba noy, nay. Ay noy, pagabandos ko karon noy. Grabe kay noy. Ay. Nata sa lasang noy maglibot-libot sa tanan. Gay noy, grabe noy. Noy, namunga na atong tanong mga kapayas noy. Grabe noy sa lasang noy, grabe basta magtanong ng kapayas noy. Ipto na to noy. Wow, grabe noy. Kuha na to noy. Isuda kuha noy. Chik. Grabe noy, nahinog na noy. May ganiwa ka na unhan sa silingan noy. Tungaaw na to noy. Kaya bahin na to noy. Naaka ni Liso noy. Grabe noy. Simple ka na to noy. Tilaban na to noy kung tamis ba. Noy. Ingon nila noy kay vitamins ko ng Liso noy. So kan una to ang Liso noy kung sa ilasa noy. Luwa na to noy. Kay mareglaan ko noy. Diba danoy? Simple noy. Ato na yung kiton. Tamis kayo noy. Galaway ka noy. Pagtanom noy. Sikag tulog das yung balay pa. Wah!